Haimena je tingchu ma i, zai kelum, Yawang Riamme ne nemai, ’ncheukeu zie 27 tingkum 2026 kam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. The Naga Youth Movement initiated by Fed Up Nagas ne namai ’ncheukeu zie 27 kam mai ge public rally bam ra hang supermarket area Dimapur ge ’nchat 11 hi ge ku gai de lei ze kacheu lei. Zai aipau rally bam rabe ze mâ du political movement du mak lei, kagene hesua lunghangbe ge anui Nagame gu heram zai kedei ze i ra hangge kannumme hangge lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Nagame nai Indiaram gu governmentme kakge hezu lu ze heba rau sign tewkeu ’ndibe leine ramme ze peipen chi chak kai ra hangge rang gai rabe peaceful rally bam ra kau lei ze kacheu de lei. Zai aipau rally ge chau chaume wang dau dui lau, Nagaland ge kebamme citizensme leine, youth, henariame, kechîngme elders zene civil society membersme zai hezat ge leaders chang ze bamme community leadersme zai Naga movement, Naga issue ze chagume tewpui ra hangge lunei ze ka'nchame zaine kangngame leine wang dau dui lei ze kacheu lei. Rally ze desie yibe gene kanzangbe peaceful rally lei, kakeleube pat rabe mak lei ze kacheu de lei. Zai tettibe kepeikeu zie 13 mai Naga Liangmai Kongsakulme mina hangserukme je Kukime ne nîm tat ’ndibe lam ge Kukime gu civil society organisation Kuki Inpi Manipur, KIM me ne ’ngkim ze penui â chimak zai penui dage ’ngga lei ze kacheu de lei. Acheu lei du ’ndamai ge Kuki Zo Council, KZC me bau ne rangchi chak kai de lei. Naga Liangmaime mina hangserukme je Kukime ne deichat ’ndi de lei ze, zai deichat lam ze â penui lung gailakbe zai penui lungchube zaine penui ratabe penui lumpum ziegene lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze ai mina hangserukme je deichatbe lam ge kelunbe du kie de lei. Zai kelunbe kiebe runne mak ze Manipur ge Nagame bamme peireige sa ’nsia ze tei henui tew ze tei keliang ze Kacha Naga mina hangserukme je eu lei Kukime ne deichat de lei, zai penui du penui lungsia de lei acheu ze Kuki Zo Council, KZC gu chairman peu Henlingtang Thanglet ne sa lei. Kelunbe Naga Liangmaime mina hangserukme je deichat ’ndibe lam ge KZC me ne kiebe runne mak ze Nagame je sa kansiabe, tei henui tewbe, tei kakeliangbe Kacha Naga kube ziegene mina gekieme Nagame pebâm sangne ge milung gailak de lei. Zai anui peling chî mi sing ra hangge Kukime ne Manipur ge Nagame bam ma, Nagame pegîm zai peling makbe kanggeibe Nagame lei ze Kacha Naga ku de lei, kagene peling singbe za Kacha Naga kacheu kau mak ze Ketsa Naga kacheu kau lei ze kacheu de lei. Ketsa kacheube rimba za Angamime ku ne ’nreukang hênam kechukbe ge chipau du ze Ketsa kacheu lei ze sa lei. Naga Zeliangrong ma hênam ’nreukang kechukbe ramme ge lungkang kie lei ze Angamime ne Naga Zeliangrongme du Ketsa Naga acheu ze ku kau lei ze kacheu de lei. Kagene Manipur ge â Nagame peling mak kau lei, kanggei kau lei ze Kukime ne anui Nagame Manipur ge bamme du â Kacha Naga acheu ze ku ze henui tew ze kakeliang lei. Zai Manipur ge Kukime ne mina hangseruk Naga Liangmaime je deichat ’ndibe lam ge Kuki Zo Council, KZC me ne kelunbe kiebe lam ge All Naga Student Association Manipur, ANSAM ne lunchi lak lei zai lutei mak gu lei ze kacheu de lei kelunbe kiebe lam ge ze, zai penui ne sa ze aize kesang peling penui lungsing ne du mak zaine lundau duibe du mak lei ze kacheu de lei. Zai Kuki Zo Council gu chairman peu Henlingtang Thanglet ne Manipur ge Kukime ne Naga Liangmaime mina hangserukme je deichat ’ndibe lam ge kelunbe kiebe ge Kacha Naga kube lam ge ze Naga People's Network Forum, NPNF, Zeliangrong Student Union Nagaland, ZSUN zai Zeliangrong Student Union Delhi, ZSUD me bau ne penui lung gailakbe penui ratabe sam ze raupat kai ze chichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine NPNF ne KZC gu chairman Henlingtang Thanglet zai Kuki Zo Council, KZC me je penui sam sa gai ’ndibe ze kelo ze penui sapat kai ’ndibe mau de lei ze withdraw statement ze tew ra hangge benai Nagame so sing gene kelunbe ki ra hangge du rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge Kukime ne Nagame ramme je deichat ’ndibe lam gene mina hangmengeu Naga MLAs me ne Manipur gu Governor ze Lok Bhavan Imphal gene ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Zai chige chauchaume ne deichat mei kacheube ze chipe ra hang identification, zaine chaume ne chige kezau ze deichatbe ge rezie tei mei kacheume ramme ze nîm lu ze pe sie hingdie luigum ze kesabe pei ra hang zai justice teiwang gai ra hangge rang gai zaine kie de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne ’nzenai ’ncheukeu ’nzi 26 rimai ge Nagame leine ze suikat tewchi ra hangge rang gai de lei. Nagame gu identity ze rei ze ’nggum chi le ra hangge. Zai Nagame gu kakleube tewpui mak ze bambe, Nagame gu DC yibe tew ra hangge tatkeu ze bambe Naga Peace Process tei ’ndo tat ra hanggene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze joint delegation Nagaland gene zai Manipur gene besuitewme ne hero lu ze ngau hedau ze ngua kampau de lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio zai pe pam tew ze joint delegation Naga legislatorsme Nagaland zaine Manipur gene Union Home Minister Amit Shah ze New Delhi gene tettibe sum mai ge ngau hedau ze nguampau ra hangge tat lei ze kacheu de lei. Chige Naga Peace Process benai naka Manipur ge kakleube lam ge ze ’ngkeune ze pie ze ning tinggeu ge ra hangge nguampau ra hang. Zai joint delegation ne Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze ngau hedau ze ngua kampaube ge sam petau dibe ramme zai teimak tewdalakbe petau kanangbe ramme misongga ze hekikeu de lei ze kacheu de lei. Zai chige ’ngkeune ze peting ketieme ne kaikua ze tewpui mak ze bambe Naga political issue benai Manipur ge naka kakleube lam ge ze hekikeu ze ngua kampau de lei ze kacheu de lei. Delegation ge Nagaland gu Deputy Chief Minister Tirziliang Y Patton zai Manipur gu Deputy Chief Minister Losii Dikho, Awangbou Newmai zai Senior Naga People Front, NPF gu leader Thamei, Manipur gene MLA aime bau tat de lei ze kacheu de lei. Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne hero lu ze. Zaine Nagame ne kedei kiebe za ki ra hangge pa ’nzei bam kau zai Nagame hangge kedei pipat ’nchi kai ra hangge du ka'nzeibe bam kau lei. Anui pau paî rehei ting gene misongga ze tatkeu di ze Nagame kedei ngau ra hangge kuku ze anui pau paîme ramme du chai kam di kau de lei. Chirunne mak ze Indiaram gu government menai National Socialist Council of Nagalim Isak Muivah NSCN-IM kage framework agreement aipau Naga Peace Process tedeu gene tingkum 2015 kepaîkeu ge sign tewkeu ’ndi kau lei kagene nakaria chang ze mâ de tâtewkeu dai mak ze pending ge bam bam de lei. Chipau ziegene kakage Naga Civil Society Organisation zai henaria youthme bau ne du demand tew ze bam de lei aize Naga Peace Process tewkeu ze bam ze tewpui gai ra kelo ra hangge. Zai Arunachal Pradesh keyi Panyor District ge ’ndanai tinglui ’nchi sang ze rui ze hedui di ze dikeube gene mina hangmedaime nakaria chang ze takai dibe bam chî mak peu lak ze larei lei ze kacheu de lei. ’Nchat kak 48 tat ti ze hangkat du peu lu de lei ze kacheu lei. Rescue operation ze Indian Air Force, IAFme ne hero lu ze tew ze la lei ze kacheu lei. Zaine North Eastern Region India ge tingkum 2025 kum ge geteiwangbe lo 766 geteiwang chang lei ze kacheu de lei. Chipau ruge Assam ge lo 86 wang lei ze kacheu lei. Zai North Eastern Region India ge getei lo 766 tingkum 2025 kum ge wangbe ge lo 60 Arunachal Pradesh ge, lo 86 Assam ge, lo 54 Manipur ge, lo 33 Meghalaya ge, lo 5 Mizoram ge, lo 20 Sikkim ge, lo 2 Tripura ge, lo 5 Nagaland ge lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze North Eastern Region India, NER ze henam herai tew ze bambe pehia hia ge lungbe pebâm kecham cham ge 501 wangchang lei ze kacheu de lei. Zaine Venezuela kedei ge getei ka'nchibe wangbe gene naka ziemmename chai chang dibe ze 235me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai mina chang peireime hezam zai hai peireime je getei ka'nchibe wangbe gene dapchim kam di ze peulak ze la rei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ’nripatbe tâtew ra hangge rescue operation hang international rescue teams meramme du chi Venezuela ge wangchang la lei ze kacheu de lei. Chige United States zaine Mexico gene du wangchang ze la lei ze kacheu de lei nga ze. Aigene nemai ’ncheukeu zie 27 tingkum 2026, kam mai tingchua kedeirei ’nsa pauliabe ze luai gai ra de lei, pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.